Huria ni Tuhanta, pesta bolon do nang ari hananaek di tonga ni hurianta. Ala sisadahasadaon do i rap dohot pesta mamungka sian hamamate nang tu haheheon ni Tuhanta Tuhan Jesus. 40 ari dung hehe Ibana sian hamatean, tolhas ma hita tu Minggu Hananaek. Ndada baliga binaligahon hananaek ni Tuhanta Tuhan Jesus i. Alai fakta sejarah na tongon masa uju i di Betania. Na tarsurat 40 ari, tarsurat ingananna parhindatanna tu banua ginjang sian huta Betania. Laho mandok peristiwa sejarah hananaek ni Tuhan Jesus. Ndada na kinarangkarang, ndada dongeng, ndada fiksi, alai barita na masa na tangkas terjadi di sada partingkian. Na manaek do Ibana tu banua ginjang laho hundul tu siamun ni Debata Ama. Didok di Pengakuan Iman Rasuli i, ndang hundul tu hambirangna, alai tu siamun ni Debata Ama. Inganan na terhormat, inganan ni angka na monang, inganan ni angka na pinarsangapan. Tarsongon molo marpesta hita rupani, ro do angka dongan tubu mandok, tu siamunnami ma hamu angka hulahulanami. Aut sura ndang adong be hundulan di siamun ni dongan tubu i, alai dohononna do tongtong, tu siamunnami ma hamuna angka rajanami na pinarsangapan. Marhite hananaek ni Tuhan Jesus dipatudu do na Ibana do Raja ni angka raja jala Tuan ni angka tuan. Di hata na asing didok, di na hundul Jesus i tu siamun ni Debata Ama, Dia adalah Allah dari segala Allah, God of gods, Raja ni sude angka raja, King of kings. Ndang adong na mangatasi Ibana dungkon ni Debata sandiri. Alani do ingkon marolopolop do hita di Minggu hananaek ni Tuhanta Tuhan Jesus. Ai ndang adong nanggo sada pe sian hita na so manghalomohon hananaek on. Anak-anak praremaja pengen naik kelas, pengen naik jadi juara nanti bertanding. Tidak ada remaja yang pengen tidak naik mutunya dalam bernyanyi. Sude do hita manghalomohon naik ma angka kelasta, naik ma angka pangkatta, bahkan bila penting gajinta pe naik. Dan anak-anak muda juga naik ke pelaminan, diberkati Tuhan jodohnya sepadan dengan kehendak Tuhan. Na so tahalomohon naik i ma angka kolesterol tabi. Sai unang ma naik angka gulanta be. Sai unang ma naik angka tensinta be. Anggo dung do naik tensi ni ama dohot ina, ba ndang binoto be manggambarhon i. Sipata ndang bohi ni jolma be ibereng, alai bohi ni na so jolma nama. Anggo dung do nangkok sude angka sahit on. Hananaek ni Tuhanta on i ma hamumulak ni Tuhan Jesus tu hadebataonna. Dia kembali kepada kemuliaannya. Dia kembali kepada ketuhanannya yang sempurna. Dia kembali kepada keilahiannya. Alani do molo saotik kritis hita mangantusi hananaek on, Tuhan itu sebetulnya bukan sekedar pemahaman tradisional, dia kembali ke sorga, ke alam sana. Sebab sebuah tempat atau ruang geografis tidak dapat membatasi Kristus berdiam di tengah-tengah hidup kita. Alai mulak tu hadebataonna, mulak tu hamuliaonna, mulak tu hasangaponna. Sada sian i tandana molo manaek Tuhan Jesus, na so terikat be Ibana tu pardagingon di hasiangan on. Ala anggo di hasiangan on hukum alam, sian ginjang do madabu tu toru. Alai anggo Kristus manaek do Ibana sian toru tu banua ginjang. Hukum alam, hukum gravitasi alam ialah dari atas turun ke bawah. Manang aha pe madabu sian ginjang ma tu toru. Alani hananaek ni Tuhan Jesus patuduhon, ndang tarihot be Ibana tu hukum alam di portibi on, termasuk hukum gravitasi bumi. Ai nunga mangatasi saluhutna angka uhum ni portibi on Ibana di hananaekna i. Hita pe hamu angka damang, umbahen pola hita marpesta khusus, marminggu di hananaek on, na marningot do hita, sude hita na ro on nuaeng, boru dohot anak ni Tuhanta do hita, na sedang check in di tonga-tonga ni portibi on. Anak dohot boru ni Tuhanta do hita, na sedang mian satongkin di Jakarta on. Alai sasintongna anggo bona pasogitta di banua ginjang do, diparade Tuhanta. Alai diloas hita tuat tu portibi on, laho sumondanghon bohina dohot mangulahon lomo ni rohana. Maka minggu kenaikan bagi orang percaya sesungguhnya ialah momentum bagi kita menghadirkan perangai yang surgawi di dunia ini. Ala angka anak dohot boru ni Debata do hita, na tuat sian banua ginjang, jala tongon mian satongkin di tonga-tonga ni hasiangan on. Hamuna angka damang dohot dainang, songon dia ma hita mian di hasiangan on angka anak dohot boru ni Debata, i ma gabe angka bohi ni Kristus na boi dijaha. Seperti 2 Korintus 3 ayat 3. Kamu adalah surat Kristus yang dapat dibaca. Surat Kristus yang tidak ditulis dengan tinta, tetapi ditulis dengan Roh. Kamu adalah surat yang dapat dibaca, yang bukan ditulis di atas kertas atau batu, tetapi surat Kristus yang ditulis dalam hati, loh hati, loh jiwa kita masing-masing. Hamu angka damang dohot dainang, marolop-olop tondinta ala Minggu hananaek on patuduhon jaminan sian Tuhanta, paboa nunga diparade inganan na ummuli di hita. Ibaen na sai hudok istilah bona pasogit on, molo bona pasogitta di Toba, di Porsea, di Silangen, Siborongborong, Dolok Sanggul, Sidikalang, alai anggo bona pasogit na manongtong di hita, i ma surgo. Sabulon ni tondinta. Inganan na pinarade ni Debata na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Molo tajaha di Johannes 14 ayat 3, didok Tuhan Jesus, torop do inganan di bagas ni Damang. Na laho do Ahu mangarade inganan di hamu. Jala sai mulak do Ahu mangalap hamu, asa rap hamu dohot Ahu. Asa rap hamu dohot Ahu. On do sada sitioponta na martuhan on. Anggo holan di hasiangan on do hita mangkirim, hita ma jolma na dumangol. Alai di inganan na pinarade ni Tuhanta. Beha do angka na nomi on? Nga porsea hamu adong kaplingmuna di banua ginjang i? Unang holan di San Diego parade hamu kaplingmuna dohot di Pondok Kelapa. Alai na rumingkot kaplingta diparade Debata di surgo i. Ibana molo lansia marende, pintor semangat do ibana mangendehon. Nunga loja ahu, o Tuhan, rade mambaen inganan. Antong ro ma Tuhanta marsogot mangalap ho, inang, ah, unang jo amang, tongkin nai jo, gira tu dia. Lapatanna angka donganta naung parjolo i pe sasintongna nunga rade nang ingananna di surgo pinarade ni Tuhanta. Atik pe sipata songon na marungkil do deba dongan di angka sungkunsungkun on, nunga yakin ho masuk tu surgo i sogot tu haduan amang, inna. Ai beha do tutu ate. Nga hira-hira boi tutu, inna. Alai ingkon porsea do hita da. Ai anggo holan tu Pondok Kelapa do dimakan cacing, na songon na marsayang hu ngolu on. Alai botul-botul na diloas Debata do hita mian di portibi on, laho sumondangkon parange sorgawi di dunia ini, agar orang lain juga lewat kehadiran kita mengenal Kristus lewat perangai kita. Molo didok Tuhan Jesus, nangkin ro do Ahu mangalap hamu asa rap hamu dohot Ahu, itu jaminan Tuhan membawa kita juga ke sorga, ke tempat yang Tuhan sediakan. Jala ala naung parjolo do Kristus manaek tu banua ginjang, ndang pola ganggu hita Ibana mamboan hita tusi, ala nunga hea Ibana sian i. Nga parjolo Ibana sian i. Jadi ndang holan hata-hata di Tuhanta i, boanonku hamu. Ala memang naung parjolo do Ibana sian i. Jala sian i do Ibana ro tu hasiangan on. Jala sian i do Ibana marsuru hita tu portibi on. Dung i alaponna ma hita muse. Hamu angka damang dohot dainang, hea do didokkon Martin Luther, simul iustus et peccator. Kita ini adalah orang-orang yang berdosa dan sekaligus secara simultan orang-orang yang sudah dibenarkan. Alai ndang pintor dihindat Debata dope hita tu banua ginjang sekaligus. Ai molo pintor dihindat hita langsung sude, pintor nangkok tu banua ginjang sonari, ise mangaradoti angka na humaliangta on? Ise ma mangkulingi nasida? Ise manjou nasida laho mananda Kristus? Alai dipangke, dipaborhat, ditodo hita laho mamaritahon barita na uli i. Hamu angka damang dohot dainang, molo taparrohahon jo nangkin di ayat 52 dohot 53, hamu manghatindanghon. Lapatanna, misi laho manghatindanghon ma na rumingkot di hita, umbahen na marpungu hita di ari hananaek on. Ada banyak pertanyaan mengapa kita harus beribadah pada Minggu Kenaikan. Sangat sederhana. Kita tidak beribadah hari kenaikan pada hari Minggu. Tetapi kita beribadah pada hari kerja sebetulnya, di luar hari Minggu. Agar dengan minggu kenaikan itu, kita kembali ke tempat pekerjaan, tempat sehari-hari, membawa Kristus, mencerminkan Kristus dalam kehidupan keseharian kita. Marhua ma i? Laho manghatindanghon Kristus i. Orang-orang yang memahami Alkitab selalu mengatakan seperti ini. Menjadi Kristen itu memang bisa jadi pilihan. Tetapi melakukan misi Tuhan ini tidak pernah sebuah pilihan, tetapi sebuah keharusan. Sama seperti 1 Korintus 9 ayat 16. Itu adalah keharusan bagiku untuk memberitakan Kristus. To be a Christian is a choice. But to do mission is never a choice. Keharusan yang harus dilakukan dan diberitakan setiap orang yang percaya. Caranya bagaimana, Bapak Ibu, angka amang inang? Jadikan hidup kita ini sebagai gaya hidup bersaksi. Yang bekerja di kantor, jadikan pekerjaanmu dengan kinerja yang lebih bagus, itulah kesaksianmu yang utama. Bekerja dengan sesungguhnya, dengan produksi yang jauh lebih tinggi, dengan kinerja yang terpuji dan terhormat, sesungguhnya itulah gaya hidup bersaksi kita sehari-hari dalam hidup kita. Sama seperti Martin Luther mengatakan, bila keluarga itu adalah mimbar berjalan, maka pekerjaan setiap orang Kristen ialah mimbar kita berkhotbah dalam kehidupan sehari-hari. Dibahen i do, borhat-borhat do tu hita sasintongna Minggu Hananaek on. Asa borhat be hita tu ulaonta siganup ari. Borhat be hita tu keseharian hidup kita. Dengan membawa, mencerminkan Kristus. Sehingga pekerjaan kita, hidup sehari-hari kita, itulah mimbar kita, pengganti mimbar yang di gereja ini. Lewat perangai yang terpuji, lewat sikap yang terhormat, lewat moral yang dapat diandalkan, lewat keteladanan, sehingga Kristus dicerminkan, diwartakan lewat keseharian hidup kita sehari-hari. Dibahen i manaek ma saluhutna hita. Manaek ma nang holong ni rohanta tu Tuhanta dohot tu dongan. Manaek ma nang angka kinerjanta di ngolu siganup ari. Manaek ma nang holong ni roha ni angka ama maradophon ina. Manaek ma nang angka pangkat dohot jabatan di hita saluhutna. Anak-anak muda, remaja kita juga naik terus semangatnya dan kelasnya, pendidikannya, tapi terutama kasihmu kepada Tuhan. Borhat ma hita tu angka ulaonta be, patuduhon naung tangkas tahangoluhon hananaek ni Tuhan Jesus. Asa manaek sude nang holong di ingananta be, manaek nang angka produksi di angka ulaonta songon karyawan, manaek nang angka kinerjanta, sehingga wajah Kristus itu betul-betul tidak sekedar diwartakan secara normatif, tetapi terutama diwartakan lewat perangai, sikap terpuji, kinerja kita yang terbaik. Tuhanta ma mamasumasu.